Está a punto de anotar, viene en el mano a mano. Preciso el balón atrás. ¡Gol!